Papá Pío, ¿cuántos animales habían en la hacienda de Pablo Escobar? Hipopótamo, ricerredonce, una cabaria, una econda, una riajo, pigüigüino, un cangarrejo, una yiyiyilla, una guacamé, una nuquia, faltó el cangaguro, aguacamamamaya, faltó el anuquia, hipopótamo, faltó, digo que faltó el cangarrejo, faltó a yiyiyilla, faltó aguacamé, faltó el cangaguro, faltó el pigüigüino, faltó el anuquia, digo que faltó aguacamamamaya.